Duɗe Diina TV ko duɗal fii anndal e daɗal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال المصنف رحمه الله تعالى رحمة واسعة: الباب الخامس في آداب حملة القرآن. Damal jowaɓal ngal, ngal yewta en fii neediiji hunjuɓe Alqur'aana on. Si no wi'ee hamalatul Qur'aan, no wi'ee hafazatul Qur'aan, no wi'ee huffazul Qur'aan. Fow ko maana waahid. Haray si wi'aama rondiiɓe Alqur'aana on, wonaa jogagol womre nden, ko hunjagol nde ka hoore mum. وقد تقدم جمل منه من باب الذي قبل هذا. Ɗum ɗi adike jumlaaji, jam'u jumla, jumalun, minhu, immorde e neediiji, kañum rondiiɗo Alqur'aana on, maa minhu, immorde e needi e hunjiiɗo Alqur'aana on, في الباب الذي قبل هذا, ngal damal wongal ko attiingal ɗoo. ومن آدابه, no jeyaa e neediiji o hunjiiɗo Alqur'aana on, أن يكون على أكمل الأحوال, nde o laatotoo e dow ko ɓuri timmude e alhaaliiji ɗin. Hunjiiɗo Alqur'aana no duwaa sertude e banndi. وأكرم الشمائل, o wona ko ɓuri teddude kadi e neediiji moftuɗi ɗin moƴƴereeji, maa ɗum neediiji moftuɗi ɗin e ko wi'etee kon ɗoftaare Allah tabaaraka wa ta'ala. وأن يرفع نفسه, nde o ɓantata hoore makko, عن كل ما نهى القرآن عنه إجلالا للقرآن. No haanani hunjiiɗo Alqur'aana on ka o ɓantata hoore makko gaa e kala huunde ko haɗi Alqur'aana on gaa e mu'un. Kala ko Qur'aana haɗi gaa e muuɗum, neɗɗo hunjiiɗo Alqur'aana ɓanta hoore mun gaa e ɗun ɗon. لماذا؟ إجلالا للقرآن. Ka mawningol Alqur'aana on. إجلالا, ka mawningol, للقرآن, wonande Alqur'aana. Wonande Alqur'aana. وأن يكون مصونا عن دنيء الاكتساب. E nde o laatotoo kanko hunjiiɗo Alqur'aana on, ko o reenuɗo, maa ko o reeniiɗo, gaa e ko jaasi e faggitangol ngol. En wowliino ɗun ɗoo, hunjiiɗo Alqur'aana, no woodi ton faggitanɗe ɗe tawata harma, kono hunjiiɗo Alqur'aana no kaanidi e majje. Wi'uɗen, wano waɗugol ɗoo wali-waliyaagal, wano tippina dolle, wano puusugol sareeti, wano jasugol katkaare, wano siirugol paɗe, e ko nannditata e waɗugol taksi moto, وما أدراك ما taksi moto. Gani on enete, ɗun ɗoo fof naa wi'ude no harmi. Ko ɗun ɗoo no ɓuri jooɗorgol nii, ɗun ɗoo no ɓuri wujjugol. Haray ko faggitande tawnde no ko jaasunde. Jaasunde sifa ɗin ɗon, yaani yeeyugol ɗoo kadi piihoy, wano lekki sonsoli en, ko nannditata e sifa ɗun, no kaanani hunjiiɗo Alqur'aana, hay si tawii harmaa. Haɓɓugol ma ɗoo tonsoy, kaɓɓoy conndi lekki sonsoli jogoo, ɓen na o ko feƴƴa, ɓen na ko hunjiiɗo Alqur'aana nii. Kono مصونا, ko إجلالا للقرآن. No woniri non, no o pottitori non harmuɗi ɗin, ko Alqur'aana haɗi kon, ɓaa Alqur'aana ko haɗata ko, ko harmi kon. Kon إجلالا للقرآن. Ɗoo kadi ko non, وأن يكون مصونا, ko nde o laatoo ko reeniiɗo, maa ko reenuɗo an dani'i, ko reeniɗo an dani'i liktisaabi ga e ko jaasi kon e faggitagol ngol. Sharifan nafs, tedduɗo wonkii kin, ko ɗum alladhi ya'tamidu ala nafs. Tawa o wonaali torotooɗo, o wonaali doomoowo, o wonaali wullitotooɗo, sharifan nafs, mutaraffi'an alal jababira, ɓantuɗo hoore mun dow e dow dundarankeeɓe ɓen. Wal jufaat, ko non e dow bonɓe jikku ɓen, min ahli dunya, immorde yimɓe aduna, sina illa man asamahullah. Ko ɓuri heewde kon, si Allah arsikii goɗɗo jawdi ɗoo, a taway himo towni hoore makko, a taway himo jogii jikkuuji, kono gooto yi'ataa ɗin ɗon ɓaa mo mari ko ñaamee, mo mari ka wonee, mo mari ka waɗɗee. On non ko o waɗi woo, ella alaa e ɗum ɗon. Ko ɗum hay Alqur'aana on tedda, ko ɗum hay hunjiiɓe Alqur'aana ɓen tedda. Anndi ahlu duniya ko ɗaɓɓooɓe aduna ɓen. O wona townitiiɗo, townuɗo hoore makko e dow dundara, anndi woɓɓe ko criminel. Ko non kadi e bonɓe jikku ɓen min ahli duniya, hay tullaabu duniya, tawɓe laa yahummuhum illa talabu duniya. Kamɓe tawgol hay fus himmaaɓe sinaa ɗaɓɓugol aduna. Ay yawmal qiyaama, jamaa on yi'oyay ko ŋalɗini ɗo. Wa bada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Haray fiɓeteeɓe ko mokobaaɓe ɓen ɗoo no hulɓinoyi janngo yawmal qiyaama nde tawoyta hara naa ɓen woni mokobaaɓe. Naam. Mutawaadi'an lissalihin. Naam. Hunjiiɗo Alqur'aana yo taw hara ko honɗum? Ko o tippitaniiɗo. Ko o hoykinkinaniiɗo wonande yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Wa ahlil khayri wal masakin, e yimɓe moƴƴere ɓen, e gollooɓe moƴƴere ɓen, e miskinaaɓe ɓen. Aksu ma nahnu alay. Hannde a tawi hay hamalatul Qur'an ko waylitanooɓe patron ɓe paɗa. Ɗum ko anngal reenugol Alqur'aana. Ko jogiɗaa kon no ɓuri ko on ɗon jogii kon. Si ɗa reeni, si a reena, wowlaa wowlaaka, ɓaa ko enen hulata wowlugol fii tawi en ronku heɓude sukkare, maaro, maa e ɓira. Kono Imaamu Nawawi en haaju mun alaa e ɗum. Ɓee ɗoo haray ko ɓe yewtata ko ko nafata yimɓe ɓen kon. Hunjiiɗo Alqur'aana o annda taho jooni na mission makko kanko tun o woni. O annda ɗum wondema ko o représentuɗo ahlal Qur'an, khidaman lil Qur'an. Yimɓe Alqur'aana on, kurkaaɗi Alqur'aana, o annda ko o représentant ɓen. O annda ko o représentant ɓen. Wa an yakuna mutakhashi'an dha sakinatin wa waqar. Neɗɗo hunjiiɗo Alqur'aana duwaa ko wonde mawnintiniiɗo. O wona neɗɗo yankiniiɗo, jon deeƴere, jon needi. Tawi mo hiɓɓindiri ɗii ɗoo, yankinaare e deeƴere e needi. Hara si tummbondiraama, na yimɓe ɓen sonkan hunjiiɗo Alqur'aana. Mo ɗen accee faamondiren, accee waɗee doy on nde tawa fow nde no sonka. En yi'oyay ley ɗoo ko honɗum sahaabaaɓe ɓe tata, alladina tarabbaw bi yadi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sharifa, ɓen ne'iiɓe e junngo Nelaaɗo Allah teddungo ngon, ko honɗum ɓee ɗoo yewti. Haray ɓee kadi no faalanoo moƴƴere ka aduna ɗoo, kono hiɓe reeni ko ɓuri moƴƴude kon. Ay, a ƴettu ko ɓuri moƴƴude kon, wattitiraa ko tawata lannay kon. Haray daiman Sayko, anna nette an, Sayko Ahmad Sara, da yiɗi bangol kattu. Non, ndaarino on non ɗan. Kono ka kuruwol, akhi, barakallahu fik. No ɓeyda, akhi, jooɗori ɗon non. Aywa. Barakallahu fik. Haray, o anndi deftere nde naa ko faala ɗon ɗen kon nde wowlata. O anndi nde ƴuppiino ɗoo jannooɓe ɓen haa on tuma nde wallini, nde ƴetti loyru goo kadi jooni, nde yanani kadi janngooɓe ɓen. En yi'ii en janngiino ɗoo ko wattaake, ko ɗum gaynuɗen janngude ɗoo, ɗin ɗon haray honno en nette, na wi'ude ɗin binndi ko sattuɗi he janngugol, ko gollitirgol ɗi ngol woni ko satti kon. Ɗin ɗon du'ondiraama. Jooni araama non, jooni hamalatul Qur'an. Gooto kala no yelii yo ɓiɗɗo mum won hunjiiɗo Alqur'aana. Bal enen tigi ɗen yelii nde woneten hunjiiɓe Alqur'aana. Kono non, Hunjiiɗo Alqur'aana no waɗanaa ton ta'yiini muwaasafaat, tawa himo toɗɗanaa sifaaji allati yatahalla biha, ɗin ɗi tawata himo cuɗora ɗum kanko haamilul Qur'aan. Naam, jooni heɗoɗen sahaabaaɓe ɓen kadi. Jooni ɓaa ɓee ɗoo, jooni no waawi inna ɗoo hara ɓe faala tun, ɓe monani tun marɓe ɓen, maa ɓe faala tun, ɓe faalanaaka hunjiiɓe Alqur'aana ɓen. O anndi ɓe wi'ino en ɗoo, hay na yaa yahu an jannginoowo on, jannginaa e nokkuure ka tawata ko taalibaajo on jeyi ɗon. Déjà hay si tawi ko lekkol o danni, wa makanu alladhi yunsabu ilay. Waɗi ɗum ɗon ko dhillun lil Qur'an, ko dhillun lil ilm. Ko hoynugol ganndal ngal no waɗi non, si tawi a immike ɗo a yahi ka goɗɗo jannginoygol nokkuure makko, kanko al ilmu yu'ta wala ya'ti. So yi batte alaa e waɗde ko wonɗen e janngude kon. So a wii a yaltiray ka mihraabu ɗo, a wii damal ngal to no woɗɗi, ka Cheikh Yahya woniri ɗaa, maa ka Akhi Masaid, min ni ton no woɗɗi, min mi bootay ɗo, mi ndaara si mi yalta, mi hetta laawol ngol ɗo. Si Allah jaɓi, ɓee ɗon fof, iwɓe ɗo yahi rewoy ka Cheikh Yahya woni ɗaa, maa ka Muhammad Said woniri ɗaa, hewtoyay ko mun acca lan boota ɗo. Si en ɗaɓɓirii ganndal no gooto ɗaɓɓiraali, en wonay haa maayen hara en heɓaali, en wonay heɓay baraaji janngugol, kono en heɓaali ganndal. Maa heɓen ganndal hara en heɓaali barakatal ilm. Maa heɓen ganndal hara en heɓaali nafoore ganndal ngal. Non haray wonii musiiba. Haray wattane fondo e ɗum. Jooni o anndi si ittondiray mone, maa si ittondiray mone ko ene. Awa, si tawii ala fardi dhalik, kono ɓee sahaabaaɓe, taw yiɗo ella e ɓee wo ko tew ella. Jooni heɗoɗen ɗoo sahaabaaɓe tawɓe ko ga'i. وقد جاء عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه، صحابي جليل، ثاني الصحابة، ɗimmo e sahaaba, لو أنكر الرافضة شر الخلق. Haray ko honɗun jentoɗen Sayyidina Umar, أنه قال، Sayyidina Umaru ɓe maaki, يا معشر القراء، no ɗoo ko khitaab, yani honne nete, للقراء. Ko onon yo dental janngooɓe, ارفعوا رؤوسكم، ɓantee ko'e mon ɗen. وقد وضح لكم الطريق، wonɗi laaɓanii on laawol ngol. Ɓantee ko'e mon ɗen yahon. On heɓii torsooji, hunjiiɗo Alqur'aan, qaari'ul Qur'aan, no reeni laawol ngol. وضح لكم الطريق، laaɓanii on poyi laawol ngol. فاستبقوا الخيرات. Hamalatul Qur'aan ko ɗum, honno e nette, anndi ɗo tawon. Ko ɗum waɗi no ŋalɗini. Ko ɗum anndi no jeyaa ɗo e raɗiiɓe, ɓe marɓe ɓen janngugol, waylitooɓe paɗal ɓen. Ɗum no laaɓi pos, parce que ta tawi tun, a holli ko ko ɓe jogii kon ɓuri wonde keye edi ko nafoyta kon janngo yawmal qiyaama, ko lannata kon ko ɗum ɓuri hittude edi ko lannata kon. Hannde kadi ɓe ara e ɓattaade, ɓe yiide alhamdulillahi rabbil alamin. Si tawno hara on nete ko ɓe jogii kon ko ɗum anno, ko menen yaayno tawa ɓe. No woni ŋalaw tambiiɗo Alqur'aana nde waylitanta jogiiɗo aduna laamiyande paɗa. Ɗum ɗo a ɗaynii mo taho, a ɗaynii hoore ma, a ɗaynii, a jippinii ko jogiɗaa kon, a janfike oɗa. He, tigi tigi on ne, a faamon dey ɗi muraaɗi na no sikki ɗon. Ye Alaaji en, ye Alaaji, hay ɓe moosi tun fow talloto jaleeɗe waalo yo haawa to. No ko ella. Wowlataake, sa woni ɓe na ɓe saboti marɓe ɓen, on ɗum sabotirta ɗa, on ɗum ɓe waɗuma. Kono non be goonga on wowlee. فاستبقوا الخيرات. Adondiree e moƴƴiriiji ɗin. ولا تكونوا عيالا على الناس. Ɗum ɗo kadi lan anndi mettay buy. Wota on wonu ɓeynguure e dow yimɓe ɓen. Wota jaɓu wonde fawtaaɗo. Haamilul Qur'aan no duwa tawde لقمة عيشه تخرج تحت عمل يده. Neɗɗo hunjiiɗo Alqur'aan, o duwaaka wonde taa ko goɗɗo fawtii mo. Adi fawtaaɗo, karan on no nete o teddirta, karan o haalirta goonga. O tan wonu ɓeynguure e dow yimɓe ɓen. Ko ɗo yani ko, yani fow no rondi ma. Yo ɓe wii ɗa metti fii, yo ɓe wii a faamondirtaake ɓe, yo ɓe wii ɗa bungi, yo ɓe wii on noy nette mo faamino mo ɓuri gasi. Kono ta tun a won dow, on ɓeynguure e hoore yimɓe ɓen. Ko hombo haali ɗum ɗoo? Ko Umar radiyallahu anhu. Heɗoɗen kadi goɗɗo goo kadi, an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ko ɓe wiyetee kibaaru sahaaba. Oo ɗoo kadi o wi'i, "Yanbaghi li haamilil Qur'an." E wi'aali bee wona goy, ko wi'a no haanani. Si wi'aama ko nii haanunoo wonde. Si wonii ko ɗum, si wonaali ko ɗum, no haanani li haamilil Qur'an an yu'rafa bi laylihi idha nnaasu naa'imuun. Ee na'am, no haanani rondiiɗo Alqur'aana on, nde o anndirtee e jemma makko on, idha nnaasu naa'imuuna, si tawii yimɓe ɓen no ɗaani, haamilul Qur'an, yaani tawa no darodi e deftere Alla nden. Kono si tawii neɗɗo mo hunjaaki hay tuttu pu, e hunjiiɗo kaamil on fow waalodii leere gooto, finidii leere gooto. Ɗoo dey haray Abdullahi ibn Mas'udu, haray maandeeji ɗi o wi'i hunjiiɗo Alqur'aana ɗi anndirtee ɗin haray manki. O wi'i, "Wa bi nahaarihi idha nnaasu muftiruun." Hunjiiɗo Alqur'aana kadi, ɓe inni taho no jeyaa e ko peŋe feŋanooɓe deftere Alla nden hoorugol ko wi'ee ayyaamul faadila. Yawmul khamis, yawmul isnayn, ayyaamul biid, yawmu tasu'a, yawmu asura, yawmu arafa, wa kadhalika sittu shawwal, nisfu sha'ban, ashru dhil hijja. Hadihi hiya ayyaamul faadila. Haamilul Qur'an, hoorugol mo ɗum ɗoo no jeyaa e ko tabintinanta mo deftere an. Nde fow tawi no ñaama, porto partanno, kanko tawa himo hoori. Wa bi huznihi idha nnaasu yafrahuuna. Parce que himo anndi piiji ɗi ɓe anndaa. Jongandema Baqara haa Naasi. Pellet, hinaa welo welooji tun woni ton. Si tawii fow no weltii, a taa kanko mo sunii. Wa bi bukaa'ihi idha nnaasu yadhakuun. Si tawii yimɓe fow no jala akka, a tawa himo wulla. Wa bi samtihi idha nnaasu yakhuuduun. E sabu deƴƴere makko ni, tawi fow non ukkii e haalaaji, no jumpa, no wowla fii politiki, no wowla fii marɓe, no wowla fii leyɗe marɓe, no wowla fii gereeji, no wowla. Hay huunde alaa ko rewata ka ɗemngal makko. Mo alaa hay kunnahun kadi ngii fuu ton, no wowla fii marɓe. Mo janngaa hay fus, na aarabu, na français, na anglais. An taw laamiiɗo woo, honno innete hay gardien wattaama. Okke ko o yiɗu maa woo. An ko ukkata hoore maa e politiki. Hay jokkaaka ko wi'a subhanallah walhamdulillah, acca jooɗaade wowla fii politique. Wa bi khushu'ihi idha nnas yakhtaalun. E sabu o anndire kadi yankinaare makko nden, si tawii yimɓe ɓen no ñaaƴa bunga. Sa yii hunjiiɗo Alqur'aana no yaada yimɓe ɓen tun, a annday ɗon. Haray, ndaaree ɗo Ustaz Bushiri. Ka yiɗaaɓe o, a lanndataa ko hombo non, on no innete. Ɗum no laaɓani on pos. Ɓe gaaruno to maɓɓe on, ka laawol, ka tumbere laawol, ɓe nooti téléphone. Police ari, kepiiji mun, ɓe ari tun, ɓe yalti, ɓe waɗi burmusu maɓɓe, waɗi meetelol maɓɓe, ɓe inni, "Allez-y, allez-y, allez-y, allez-y." Ayi. Si tawno hara ko hani on nene, eyi, taw on non haafilul Qur'aani, taw on nene, te yaafo ɗon non, ceerno. Hersi hay hippaade kufune. Ɓe, min non no ŋalɗinimmi taw, neɗɗo tawɗo wi'ɗo ko sunna. Himo jogii waɗɗo hijaabu kaamil, kanko hay kufune o hippataako. Si ko o ɓornotono hijaabu, haray no heɓaaki taw. No kadi a wolay tun ɓe inna haray hoore gorko na o yi, kono non mukammilaatiji no ton, awlawiyaati no ton. Mukammilaatiji no ton, tawooji ɗiɗo ko timminooji mokobayaagal neɗɗo. Haray, wattanen fondo e ɗun ɗon kadi, e moƴƴa, ene tigi tigi on, hunjiiɗo Alqur'aana, si no yaade, yo anndu ko hunjiiɗo Alqur'aan, haray on iiɗo mo woo kadi, a wi'a, "Ah, mi sikkataa on o suɓa ko ɓornoo." Ndaarugol ɗo on nene ko no pantalon wi jean, waɗa ɗo tiiseewi ka innde joueur winndi, fiiɗa hunji Alqur'aana, ma ndaara ɗo on nene te kepi wi hippo. Ko nandi, akhi, barakallahu fiika, ene tigi tigi on hiɗa duwanoo sertude e ɓornotooɓe ɗin ɓen. Wa anil Hasan ibn Ali radiyallahu anhu qala, oo ɗoo kadi o Sayyidina Hasan, ɓiɗɗo Sayyidina Ali on, qala, o maaki, inna man kana qablakum, anndu tabitiino ɓen laatinooɓe ko atti on, Ra'awul Qur'ana, jente moƴƴa. Inna man kana qablakum, anndu tabitii ɓen laatinooɓe ko atti on, ra'awul Qur'ana rasaila, jam'u risala. Ɓe yi'ii kamɓe Alqur'aana on ko leeterji. Min rabbihim, immorde e Joomi maɓɓe. Fa kaanuu, ɓe laatinoke, yatadabbaruunaha billayli wa yatafaqqaduunaha finnahaar. Hiɓe taskoo ɗin leeterji jemma, ɗum woni janngugol, wa yatafaqqaduunaha, ɓe ƴewtoo kadi leeterji ɗin finnahaar. Holli ɗoo, ko ko hunjinoɗaa ñalorma, ko rewtotoɗaa jemma, darodaa e mun jemma kadi, ñalorma kadi paytoɗaa. Wona si hawri tawi a jooɗike ɗoo mo tawata memataa deftere, ko ɗaɓɓata wo ko mo jogaaki deftere tun heɓa no wowlira. Na wiya, wiya jooɗoɗaa e oo ɗoo ñalorma ko yaa ɗaɓɓu, ko wuubaa. Kiiki ko ɗigginaa. Wannaasu niyaam. Yimɓe no ɗaanii no hira, hiɗa darode e deftere Allah. Ko ko hunjinoɗaa ñalorma, dartaa ɗum jemma. Wallahi bindi ko ɗiggata jemma kon ɗiggataa ñalorma, yaasi hada'atil aswaatu. Hitooji ɗin fow deeƴi. Ɓikkoy fow ɗaanike. Jooni sonkooɓe fow sonkayno haa jooni ronki. Na wiide dey, honno e nete ko yiɗugol ɓuttinangol yimɓe ɓen. Sonki haa ronki taw jooni bee ɗuman no ŋoŋi waalo. Hetta jemma o. Kono yawri tawi ka ari wonde nde, e on e nette ko ɗum fewndi ɗo. Ena jooɗe ɗo, men holla on ko fewndi kon. Parce que menen darsuuji amen ɗi na fiineteeɗi, ko hunjeteeɗi tun wowle. Ko ka laawi menen men hoccata ɗi men wowla. Naam. Mahi, wa anil Fudayl ibn Iyad, oɗo ko kadi ganndo mawɗo, qala, o maaki, yanbaghi li hamilil Qur'ani. Ɗum ɗo wiyaaka Muhammad Samba, wiyaaka ɗo Sulaymana, wiyaaka Abubakar, wiyaaka Abdullahi, wiyaaka Sa'idu, wiyaaka kaarijo, o wiyaa ko li hamilil Qur'an. Ɗum woni ko Sinuwaajo, woni ko Arabuujo, woni ko Amerikenjo, woni ko Pullo Fuuta, woni ko Maninkaajo, woni ko Soosoojo. Yanbaghi li hamilil Qur'an. Fudayl ibn Iyad ko o maaki, no haanani hunjiiɗo Alqur'aana on, alla takuna lahu hajatun ila ahadin minal khulafa'i faman dunahum. Awa, ɗo kadi ko goɗɗum goo. Ɓe inni wo no haanani hunjiiɗo Alqur'aana on, nde tawata o laatanaaki mo haaju faade e gooto immorde e lamɓe ɓen. Al khulafa jam'u khalifa. Faman dunahum, e tawɓe laamaaki ɓen. O taw hara haaju makko, aɗa anndi ɗo ɓe ahlu duniya to, ko ɗaɓɓooɓe aduna ɗum, ko yani ko patron ɓe ɓen. Naam, ɗo ko lamɓe ɓen. Yo taw hara haaju makko alaa e gooto immorde e lamɓe ɓen, faman dunahum, e wonɓe gaani lamɓe ɓen. Wa anhu, haa jooni Fudayl ibn Iyad no yewta. Aydan qal, hamilul Qur'ani hamilu rayatil Islam. Wo rondiiɗo deftere Allah nden, ko rondiiɗo leemi darapo Islam o. La yanbaghi an yalhuwa ma'a man yalhu. Haanaaka o puyɗa wondude e puyɗoowo. Wala yashu, wonaa nde o welsindotoo, ma'a man yashu, wondude on welsindotooɗo. Wala yalghu, wonaa nde o wowlata haalaaji ɗi alaa. Laghu ko alkalamu alladhi la fa'idata fi, ko haala ka alaa nafoore. Ma'a man yalghu, yani wondude on wowloowo haalaaji meere, ta'dhiman li haqqil Qur'an. Raytu, wonaa wiide makko goɗɗum goo dey, woni noon Qur'an ko kalamullah. Ka teddingol haqqe Alqur'aana on. Teddingol haqqe Alqur'aanaare nden. Ko leere jol on ɗon, geeƴe ɗen. 43, wiimi leere juuleteende nden, 54, ma. Bu'dahu, aw bu'duhu, comme ɗon, aray bu'dahu ɗon. Bu'duhu ani takassubi bihi, yo woɗɗitagol hunjiiɗo Alqur'aana on, gaa e faggitorgol nde. Faslun, fensitande. Wa min ahammi ma yu'maru bihi. Wono jeyaa e ko ɓuri himmude e ko hunjiiɗo Alqur'aana yamirte e mun, an yahdara kullal hadri, nde o rentotoo kala rentaare, min ittikhadil Qur'ani ma'ishatan yaktasibu biha, nde o jogitotoo Alqur'aanaare nden nguure, himo faggitora yani on ɗon nguure. فقد جاء عن عبد الرحمن بن شبيل رضي الله عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Oo ɗoo sahaabaajo, radiyallahu anhu, o maaki, Nelaaɗo Alla maaki, اقرأوا القرآن, janngee Alqur'aana, janngee Alqur'aana on, فعل أمر يقتضي الوجوب, o yamiroore immorde e Nelaaɗo. ولا تأكلوا به, wota on ñaamir Alqur'aana on, ولا تجفوا عنه, wota on raɓɓinɗino gaa e Alqur'aana on, ولا تغلوا فيه, wota on feƴƴintin e nder Alqur'aana on. Wota on raɓɓinɗino gaa e mayre, wota on feƴƴintin gaa e Alqur'aana, wota on ñaamir nde. Ni ɗoo, wonde yewtude ko fii Ahlu Sunnati wal Jamaa, wonaa tawɓe ko ɗum woni ana khatmu Yaasin. Yaasin no waɗani khatmu, cortewol gootol no waɗani khatmu. Haray khatmu Yaasin on, khatmu Yaasin on. Wonaa ɓen ɗon kadi, walla dandu non ɓen feƴƴude kadi hikken ɗon enen kadi. Janngee Alqur'aana, wota on ñaamir nde, wota on raɓɓinɗino gaa e mayre, wota on feƴƴintin gaa, e wota on feƴƴintin e mayre kadi. Ɗum ɗoo ko maaku Nelaaɗo. وعن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم, ko mokobaaɓe sahaaba tun woni e fillanaade en ɗoo maakuuji ɗin. Ɓe maaki, اقرأوا القرآن, janngee Alqur'aana on, من قبل أن يأتي قوم, ko atti arde yimɓe, يقيمونه, ɓe ñinna Alqur'aana, إقامة القدر, e pilaasi miran hun. Anndi jooni ɗoo ko miran hun vayasirkum. Anndi jooni wano bidon hun kun vayasirta, maa ɗum taasi hun, maa ɗum awa miran hun kun watta a piihoy maa vayasa. Sa iwti vayas ƴetta joɗɗinaa to. Wo janngee Alqur'aana on ko atti aroyde yimɓe ɓe ñinna e Alqur'aana on e pilaasi miran hun vayasirkum. Si ɓe arti, ɓe haajaaka, ɓe joɗɗini, يجعلونه خلفهم. Ɓe joɗɗina kun ɓaawo maɓɓe to, haa ñande kadi nde ɓe fokkiti vayasi o. يتعجلونه, hiɓe yaccora Alqur'aana on, ولا يتعجلونه, ɓe nennitorta Alqur'aana on. أي يتعجلونه, si wiiraama ni, يتعجلون أجره. Hiɓe yaccora njoddi Alqur'aana on ñaamirgol nde ga ka aduna ɗoo. ولا يتعجلونه, ɓe nennitorta njoddi Alqur'aana on ka laakhara. Yani haray رواه بمعناه من رواية سهل بن سعد. معناه يتعجلون أجره إما بمال وإما بسمعة ونحوها. Imma ɓe yaccora njoddi Alqur'aana on jawdi, maa ɗum nanane. No woodi woɓɓe haaju mun alaa, hay si heɓaali jawdi, yo heɓu tun innde. Yo heɓu tun nane, ye ɓuri on alaa, ɓuri on alaa, ɓuri on alaa. Haray, ونحوها, e ko nandi e ɗum ɗon, inchallahu, en waaway daraade ɗoo haa juulen, ɓaa fof na en gaynay ɗoo. Haray ko darsu asewe on e niiɗe fiino ɗen darsu juma on, donc an Fudayl ibn Amrin radiyallahu anhu ɗoo, inchallah. Duɗe Diina TV ko duɗal fii anndal e daɗal. Duɗe Diina TV. Duɗe Diina TV ko duɗal fii anndal e daɗal. Duɗe Diina TV. Duɗe Diina TV ko duɗal fii anndal e daɗal. Duɗe Diina TV. Duɗe Diina TV ko duɗal fii anndal e daɗal. Duɗe Diina TV.